cael ei chymryd yn fyr. Marshall yn y diwedd, sy'n o'r croeso i fewn at y post i pella, a lang ar arbediad. Arbediad gwych gan y golwr, peniad gan Baker. A Seintiau yn rhoi'r pwysau ar y golwr nawr. Baker. Sistovic. Mwyd eto tipyn o le gyda fe. I bwyso i bas, Holden mewn i'r canol. A Declan McManus yn rhoi y pencampwyr ar y blaen. A Declan McManus nawr wedi sgorio 7 yn y 4 gêm diwetha. Mae fe nôl ar dan Declan McManus. Holden. McManus i arediad. McManus yn casglu. Mae Young yn cynnig unan. Mae Jonah Williams yn penio nôl lawr at Young sy'n ergydio. Ac Alex Lang yn arbed. Lang yn dechrau yn y gyngred. Gêm rhif 95 yn olynol. Sistovic. Danny Williams, y glawn dechrau nawr o'r ddechrau'r ail hanner. Marshall. Sam Jones yn y ffordd. Marshall yn llwyddo i gael cwestiwn fewn law. Danny Williams ar ergyd yn wych at y gornel ucha. Iddo Blimantes y pencampwyr. Oedd hi'n hanner cyntaf rwystredig mewn sawl ffordd. Dim ond yr un gol. Ond dechrau da i'r ail hanner. Marriott. Redmond. McManus. Am ei ail. Redmond yr eilydd. Y prif greor y gyngred erbyn hyn. Dyna'r safon sy'n dod oddi ar y fainc. Williams allan at Redmond. Redmond ar croesiad. Ac am ei gol gyntaf fe i tîm cyntaf y Seintiau, Jared Harlock. Jones. Bale at McManus. Mae dal yn o'i Seintiau. Leo Smith yn mynd am y gol. Gol gampus gan Leo Smith. Mae'n 5. A dim gobeth i Ben Haynes yr eilydd yn y gol yn fyna. Wel, cyn y gêm heddi, nathon ni cael meini prawf asesu ein hunan, achos ni'n gwybod bod e'n mynd i fod yn anodd. O'n i ddim yn moyn sôn yn defeatist yn y byd fel yna, ond i moyn rhywbeth allan o'r gêm lle oedd y boys ifanc gallu tyfu, gallu gwella datblygu heddi, achos chi'n edrych ar y carfan a'r tîm heddi, oedd yn waren sicr yn gorffen, mae'n ifanc iawn ac yn dibrofiad, so oedd yn bwysig i ni cael hynny allan o'r gêm heddi ac am yr hanner gyntaf a falle chwarter awr i gymryd yr ail hanner, o'n i'n hapus dros ben. Wedyn nathon ni bach yn fler am yr hanner awr ola falle ac os chi'n mynd yn fler yn erbyn y Seintiau, dyna beth sy'n digwydd, maen nhw'n rhoi 5 arnoch chi wedyn. One game left to do an unbeaten season. Is there a level of excitement about what that could mean? Yeah, of course there is, because, you know, it's not been done for a long, long time. It's not been done in this format, and I think, is it 25, 26 years ago? I think, was it maybe? Yeah. So, you know, and obviously, it's always nice to get things done like that. And I think just the manner of it as well, though, you know, obviously we'd like to go, no, certainly not counting any chickens next week, but if we can go on and win next week, it would have been 30 wins out of 32. You know, games, and as we stand at this moment in time, we've only dropped 4 points in 31 games, so it's a fantastic achievement. Mae'r rheolwr di penderfynu newid bach o personoliaeth ar y cae, ond dyna wneud dim gwahaniaeth i ni. Mae'r sgwad yn gry, mae pawb yn cystadlu am ei lle, ond dyna pam da ni isio hwnna, mae bob player isio neu siw bod nhw'n gwisgo'r crys, ond na, mae'n dda bod ni'n gallu newid a bod y tîm dal mor gry. A ti'n coroni'r buddugoliaeth yna gyda gol wych siarad ni trwyddo fe? Na, dwi'n teimlo fatha tymor yma dwi wedi bod yn eistedd rhan fwy o'r tymor, ond mae'n neis cael chwarae bach uwch eto. Dwi'n gwybod gennau shot arno fi, ond ella dwi'n mynd o digon, ond na, mae'r ogiaid yn deithrio hyd pryd dwi'n cael y chance i cymryd shots a maen nhw'n mynd fewn, maen nhw'n rhaid neis.